Пӗр ӗмӗр иртнӗ пулсан та унӑн сӑввисем ӗнер ҫырнӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Ҫапла хак параҫҫӗ вулакансем чӑваш литературин классикӗн, драматургӗн Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхне. Мухтавлӑ ентешсен ҫуталӑкӗнче кӑвар чӗреллӗ поэта халалласа Ҫеҫпӗл поэзи перформансне йӗркелерӗҫ. Унӑн репетицине Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ирттерчӗҫ. Тухсам кунта! Сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем эс пур, ҫук мар. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине халалласа ҫырнӑ сӑвӑ сцена ҫинче хӑйне евӗрлӗ янӑрать. Актер ӑсталӑхӗ, интонаци, хусканусем литература хайлавне чӗрӗлӗх кӗртеҫҫӗ. Поэтика перформансне Пушкӑрт тата Тутар Республикисен тава тивӗҫлӗ искусство деятелӗ Байрас Ибрагимов лартнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен театрта Ҫеҫпӗл пултарулӑхне кӑтартмаллах тесе шухӑшланӑ вӑл. Пысӑк ӗҫ пӗрре шутланипех пулман. Перформанса лартас умӗн режиссерӑн та, артистсен те Ҫеҫпӗл Мишшин сӑввисене, унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне чылай тӗпчеме тивнӗ. Эпир тата нумайрах тӗпчес енпе хамӑр артистсене пухса Канаш районне вӑл ҫуралнӑ яла ҫитсе куртӑмӑр. Унти музейпа паллашрӑмӑр ӗнтӗ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ музее ҫитсе куртӑмӑр ӗнтӗ. Тата хамӑр та нумай вуларӑмӑр. 90-мӗш театр сезонӗнче эпир икӗ спектакль кӑларасшӑн Ҫеҫпӗл Мишшипеле. Перформанс 21-мӗш ӗмӗрти ҫамрӑксен тӗнче курӑмне кӑтартса парать. Унта ҫичӗ артист вылять. Вӗсенчен кашниех Ҫеҫпӗл Мишшине сӑнарлаҫҫӗ. Ҫичӗ тӗрлӗ шӑпа йывӑр та кӑткӑс, ҫав самантрах пӗр ҫутӑ пурнӑҫа ӑнлантараҫҫӗ. 2023 ҫулта та Ҫеҫпӗл Мишшине халалласа спектакль лартма палӑртаҫҫӗ. Ӑна поэтӑн пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Артемьева, Бахтияр Велеев.